Сэллик ыарыытын эмтээһиҥҥэ ааспыт сыллааҕы үлэ түмүктэрин бүгүн республика фтизиатрдара киэҥник ырыттылар. Онуоха мунньахха бэлиэтээбиттэринэн, сэллик курдук социальнай ыарыыны эмтээһиҥҥэ уонна сэрэтиигэ кэнники кэмҥэ үлэ күүһүрдэ. Ол Ол түмүгэр 2014 сылга маннык диагнозтаах ыарыһах 6,5 дэһээтэй быраһынынан аҕыйаата. Билигин балыыһаларга үрдүк технологияны туһанан эмчиттэр уустук операциялары оҥороллор. Холобура, былырыын сэллигинэн ыалдьыбыт киһи 36 бырыһыана операцияланна. Ол иһигэр 16 бырыһыана саҥа ыарыыга хаптарбыт пациент буолар. Эмчиттэр этэллэринэн кэнники кэмҥэ эмҥэ бэриммэт ыарыыны көбүтэр бактериялар үөскээннэр эмтээһин саҥа көрүҥнэрэ тобуллаллар. Ону тэҥэ медицинскэй препараттарынан хааччыллыы өссө тупсуохтаах. Туберкулеһы эмтиир эм элбэх билигин. Отечественнайдар да бааллар. Онно улахан сыана улаханнык үрдүө суоҕа диэн күүтэбит. Тем не менее билигин уже сыыппаралар үрдээн киирэн бардылар. Уонна, конечно, улахан проблема омук сириттэн киирэр высококачественнай ыраас эмтэрбит. Онно дополнительно Министерство здравоохранения России уонна правительство России бу хаччы көрөр былааннаах.